Nihin sunglawi tukmi ni le caan a kan phaktertu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thawngṭha bia ka chim hlan te ah tlawmte tette ka von khang ta lai i kan hnulei August ni 29 in Covid tlangrai in ka zaw ve i cu Covid tlangrai in ka zaw i Carson Hall ah an ka chiah i ka, ka um i dan hnih thum ka um ah khan mi cu an thi lengmang. A thimi hna an kaltakmi hna tete kha thla ka va campiak pah hna i cui an thi a thimi hna cu Lai thil an van phomh hna i tlawmpal te khi an van moi thai i cu hnu cun plastic a nakmi pi chungah khan an sanh hna i ruakuang an rak put i ruakuang chungah an van sanh i hmun thur bak ka van huat bikmi cu plastic a nakmi pi chung i sanh kha si. Aw mah hihi rauh hlan ah mah cu plastic nakpi chungah cun an ka sanh ve lai i kan inn panh ti loin a hmatṭih thlan ah kalpi ka si ve kho men ko aw ti kha ka ruat i ka lung khi a vung leng ngai. Sihmanhsehlaw zumtu kan si caah thih zong aa manhmi, nun zong aa manhmi kan si. Kum 60 ka rianṭuannak 30 fai a min in ka kum kum 60 ka phanh cang caah Bawipa rem a si ahcun ka kal ko lai tiah timhcia tein ka um. I Carson Hall i rianṭuannak hi Halkha i ummi HCMF Halkha Khrihfabu kip hawikomhnak rianṭuannak in an tuahmi le an ṭuanmi a si tikah hin upat awk a tlak ngaingai i PPE an hruk i kan fale volunteer pawl pum ai pemi pawl kan pawng an an aw nem kho chungin an kan chawnh i kan kut an kan lak an kan tongh ah hin a nem khawh chung le duh nun khawh chung in an kan zohkhenh i kan doctor te zong nih caan hmaan tein an kan zoh i si an kan pek i ka zoh hna tikah aw kan ram democracy siseh law hi bantuk rianṭuannak hna hi an um lai mu sayamah hna le doctor hna hi an fim tuk lai i duh an nung tuk lai ti hna khi ka van ruat i ka zoh hna tikah hin vancungmi bantuk ah ka ruah hna i ka upat tuk hna. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan doctor hna zong an fel tuk, a hau lahkhah pek loin kan fale pum ai pemi hna zong an fel tuk i ka zoh hna hin ka upat tuk hna i hi rianṭuannak hi kan ram Khrihfa ram a si ruangah le dawtnak kan ngeih ruangah hi bantuk an tuahmi si ti ka hmuh tikah hin upatnak tampi ka ngei. Pathian nih a ka zaangfah i ka khuaruah a har ngaimi cu ka pawngkam i ummi hna hi rawl an pek hna hin an duh lo ngai i rawl pek hi an thinhung cheu cu rawl an pek hna in an thinhung i ma rawl cu ma ka ei hoi lai an ti ma kha an zai pah. Kei cu ka khuaruah harmi cu buh pakan eh buh hi pawng khat cu ka ei ko rua te ka ruah ko. Covid a zawmi lakah cun a paw kau bik ka si lai. Ar hi kan Khrihfabu nih zohkhenhtu kan ngeih ti lo caah Khrihfabu nih an kan zohkhenh i ar hi nihnih dan ah pum khat lengmang he an kan chuanpiak i kan nu cu a thil pakhat pahnih khi kan nu cu a va ei i a cu lo a tangmi paoh kha keimah nih ka ei dih. Ka kaa thawt ning le vei rawl ei ka duh ning hi khur tak si. Makha Pathian zaangfahnak a si i sayamah te le sibawi te nih si an kan chutmi cu aa khat cio ko lai i a hlei cun an ka chun theng lai lo nain vitamin an va ka pekmi te kha maw ka vai ziak tuk hnga Pathian program cu si lai cu. I ka taksa hi ka ban kai khim tikah hin ka zor lo. Cun ka taksa hi ka papuar zong hi amah ning te si a zor lo. Mah cu zor lo te cun ka um zungzal ko i i ka zawtnak ah hin fahnak pakhat hmanh ka thei lo, ka zeihmanh a fak lo. I a poimi te cu ka oxygen kha a tlai. 80 in 90 karlak ah khan ka um zungzal i maka kha doctor pawl le sama pawl kha an thinphang i exercise tuah lo an ka ti lan sio lo an ka ti na thaw dawp lo an ka ti e te ka huam zat kha ka va tuah i ka huam ti lo kha cun ka va ngol ko ma ti khan ka um i Pathian nih a ṭha Pathian nih a ka zaangfah i a ka dawt caah Covid zawtnak in ka dam ṭhan i nihin hi thawngṭha ka chim hmasa bik a si. Ka nunnak cahmai thar bantuk ah Covid zawtnak in ka dam hnuah a voikhatnak thawngṭha chim in ka fial a si. Ka lawm taktak. Lunglawmhnak van chim ka duhmi cu kan zawt lio ah kannih chungkhar tein a zawmi kan si. Kan chungkhar tein kan zawt caah thla in kan campiak. Ramchung ramleng in lungrethei ngai in mitthli he kan Khrihfabu zong thla in kan campiak kan theih tikah kan i lawm tuk. Chaw le va in siseh, rawl ei tidinnak kong in siseh, rawl nan kan chanh, nan kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah za he in cham ko hna seh ti kha kan chungkhar thlacamnak a si. Tulio khua caan he ai pehtlai in thawngṭha bia ka thinlung a ra ngaimi cu Biathlam cauk hi tutan cu Biathlam cauk in kan nun i ṭhum tuah hna usih ti kha ka duh i Biathlam cauk kai thim i dal khatnak kan zoh tuah lai i dal hnihnak kan phak manh si le dal hnihnak tiang kan zoh te lai kan phak manh lo sual a si le dal khatnak zongah kan i din te ko lai i ka van rel lai i biathlam biathlam tiah kan Bible hlun kha ti si i atu i kan nih kan lehmi Bible ahcun biaphuan tiah kan ti. Biaphuan cauk dal khatnak te khan ka rel lai i dal khatnak caang khatnak in ka rel lai. A rauh hlan ah a cang dingmi thil hna kha Jesuh nih a salle hna kha hmuhsak awkah Pathian nih a sinah a pekmi Jesuh Khrih biaphuan a si. Cun a vanmi kha a thlah i cu thil cu a sal Johan kha a hngalhter. John nih cun Pathian bia le Jesuh Khrih tette khaannak le a hmuhmi thil vialte kha tette a khaan hna. Hi biaphuan hi a rel, a thei i a chungah aa ṭialmi thil a zulmi hna cu mi thluachuak an si. Zeicahtiah caan a nai cang. Zeicahtiah caan a nai cang. Zohhmanh, amah cu a hme pasarih ah khan, zohhmanh, amah cu vanrang he a ra lio i amah cu mi kip nih an hmuh lai. Amah a rak chuntu hna zong nih khan an hmuh lai. Cun vawlei miphun vialte cungah amah ruangah cun an ṭap ai dih te lai. A si hrimhrim. Amen. A bia kan relmi thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat u seh. Kan theih cio bantukin le thawngṭha chimnak zongah an chim i nan ngeih cio nan theih cio bantuk tein biaphuan kan timi biathlam ṭialtu pa kong hi khuaruahhar taktak a si. Zultu hna lakah Bawi Jesuh Khrih he aa naihniam bik in a ṭhu dirmi Johan kha a si. Hermon tlang cung i a muihmai aa thlen lio zong i a rak um vemi pa kha a si. Cun amah hi zultu hna lakah dawt khunmi pa a si. Vawlei ah hin lamkaltu hna lakah a hnudung bik lamkaltu vialte an thi an thi an thi an thi a hnu bik cemte a nungmi pa a si. Domitian Khrihfabu Domitian cozah nih Khrihfabu a rak hrem lio caan i caan hmanung bik caan te i a nungmi pa a si. Amah hi Khrihfabu hna nih lamkaltu hna lakah an hnu bik cem an hmuhmi pa a si. Cakuat a ṭial hlan ah hin Gospel cauk Johan thawngṭha bia kha a ṭial i cu a ṭial dih hnu ahcun Johan cakuat pakhat, pahnih, pathum a ṭial i kan Baibal ca i a hnu bik cem biathlam a ṭialtu pa a si. Thawngṭha lakah a hnu bik a ṭial. Cakuat vialte lakah a hnu bik a ṭial. Kan Baibal cauk lak i a hnu bik cauk nunung bik ṭialtu pa a si. Vawlei cungah Bawi Jesuh Khrih nih a donghnak bik cem a chonhmi pa a si. Vailamtahnak cung khan mipa na pawngah na nu um ko kha tiah a von chonhmi pa zong kha Johan kha a si. Hi pa hi mi rolin taktak a si. Khrihfa hremtu hna nih cun an von hrem i mei ah an paih. Meiphu nganpi chungah an paih i a kang dih cikcang lai ti an ruah lio ah khan kangh hin lo tein meiphu kha a mit ti si. Meiphu bak kha a mit. A kang bak lo an ti. Ah, an ti an khuaruah har tuk i chiti chiti ukang nganpi de u nganpi chungah chiti an chiah i mei an ti an ti i ma cu chiti cun an kio a chin an chinh i an kio ti si an chuan i nazi 18 chung an chuan an ti rua nazi 18 chung an chuan i a thaizing i an va kau tikah cun khuaruahhar tak a simi cu ti aa kholhmi bantuk te khin um i a cin i a zeihmanh a cang lo an ti. Mei nih a kangh kho lo, chiti in an kio i a thi lo. An khuaruahhar lawng si loin a ṭih zong an ṭih caah khan hi pa hi a nun rih ahcun an ti i Patmos tikulh ah vokkuang lawng fate in an kalpi. Patmos tikulh cu tikulh fate si i sahrang phuntin an umnak tikulh a si. Ma cu tikulh ah cun sahrang nih va seh te seh tiah minung pakhat hmanh an um lonak Patmos tikulh ah vokkuang lawng fate in an va chiah i vokkuang lawng cun an kir tak diam i amah lawng an kal tak i cuka hmun ah cun nihin i kan chim laimi Pathian bia biathlam hi biaphuan hi Bawipa nih a um a har tuk lai a ti. Bawipa nih bia a va ruah. Kan Pathian min than ṭha ko seh. A dawtmi hna hi kan umhar a kan sian lo tu kan Pathian a si. Patmos tikulh i sahrang lakah bia a fadawt a ruah khotu kha nihin na Pathian a si. Nihin kan pawngkam i sahrang vialte hna lakah hin Bawipa nih biaruah an duh peng ko. Bawipa bia hi ngai i tim law Bawipa nih zeidah a tuah lai ti hi zoh i tim law bia an ruah hrimhrim lai. Cu ahcun Johan cu ruak fimtu ngei loin thlan ngei loin a ruak cu sahrang nih an ei dih i cuka hmun ah cun a thi ti hi a tuan thi ko lai ti cu hohmanh nih va hmuh lo caah khan a tuan biadonghnak cu si i cu pa nih Patmos tikulh a umnak ka hmun in Khrihfabu pasarih ca a kuatmi hna kong kha nihin ni i kan Baibal i a hnunung bik khua caan vialte zeidah a cang lai ti vialte Bawipa nih a sal Johan sinah a chimh i cu a chimhmi vialte cu hika hin an ṭial i sihmanhsehlaw AD kum 90 eh, kum 9 hrawnghrang khan liberal theologian pawl an chuak i cu liberal cawnpiaknak nih cun biathlam cu tarpa mang a si ti. Covid zawt tam ka cu kan khuh hi a tam ngai kan ngaithiam pah ko la. Biathlam hi zumh lo hram kan thok i keimah zong Bible siang kaimi ka si caah theih ve i Bible siang kan kai lio ah hin biathlam te hna cu ah ti si. Biathlam hi zeihmanh ah an rel lo. Keimah ka chan chungah hin Genesis le Biathlam cauk zeihmanh rel lo caan ah Bawipa rian a ṭuanmi ka si. Zeihmanh an rel lo. Biathlam cauk i an duh bikmi cu ngai hmanh in ka hram ah ka dir ti hrawnghrang khi an duhmi si. Innka kiking ah ka hongmi cu mai haro kan ei lai ti khi hrawng khi dah ti lo. A dang he an uarmi pakhat um lo. Nihin ni caan ah hin kan Bible ah a hnunung bik cem caan vialte le thil umtuning vialte a kan chimtu le nihin kan ton cuahmah mi thil zong a kan chimtu Bible cacang lakah cun Bible cauk lakah hin biathlam cauk a si. Biathlam cauk hi na fian a si ahcun na zoh i na zumh i na fian a si ahcun zei thluachuahnak dah na hmuh lai ti ahcun hi biaphuan hi a rel a thei i a chungah aa ṭialmi thil a zulmi hna cu mi thluachuak an si. Zeicahtiah caan a nai cang caah hi biathlam cauk chung i aa ṭialmi biathli vialte a rel i a zulmi hna cu mi thluachuak an si. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Keimah zong biathlam zumh lo in cawnpiakmi ka si ve caah biathlam ka uarnak hi a naite lawnglawng si. Thawngṭha chim ding ah hin ka rel bak lomi biathlam si. A chim zong ka chim bal lo. Asinain Bible ka rel, cauk ka rel, ka pawngkam phungchim ka ngaih ve pah lengmang ve tikah aw biathlam cauk ah hin pei Pathian program vialte a rak um dih ko hi ti ka fian i Tuchun ni caan ah u le nau vialte hna kan Bible Cathiang chungah duh a nung bikmi cacang ka timi cu biathlam a ngan pakhat a hme panga kha a si. Zumhtlak tete mithi hna lak i fapater vawlei siangpahrang hna uktu a simi Jesuh Khrih sinin vel le daihnak cu nan cungah um ko seh. Kannih cu a kan dawt i a thisen hrimhrim in kan sualnak chung khan a kan ṭawl cang ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawi Jesuh thisen in kannih cu kan sualnak kha kan ṭawl cang ee. Mah hi Bible caang lakah hin biafang pakhat te a biapi tukmi cu kannih cu. Kan Bible ah hin annih cu kannih cu nannih cu timi bibu pathum um. Kan Bible nih hin nannih annih cu a ti paohpaoh ah hin zum lotu an si zungzal i nannih cu a ti paohpaoh ah hin zumtu an si zungzal i kannih cu a timi hna hi Pathian nih a thimmi ai fiangmi Pathian mi hna an si zungzal i unau kannih cu timi ah hin naa tel ve hnga maw ti hi biahal kan duh ngai ai. A dawt i a thisen hrimhrim in kan sualnak chung khan a kan ṭawl cang. Lai zong a si lo. A zumh awk na rak hngal lo lio ah khan na sualnak ṭawl a si cang. Pathian ti auh awk, Pathian min chim awk na hngalh hlan ah khan Bawipa nih na sualnak a ṭawl cang. Vawlei in na hong chuah lai na nu pachung i um na si lio ah khan Bawipa nih na sualnak an ṭhul cang. Cu sualnak cu zei sualnak dah a si ti ahcun mipa pakhat ruangin minung chungah a rak semmi kan duh zongah kan duh lo zongah kan huat tuk zongah kan chungah a um pengmi sualnak kha Fapa Jesuh thisen thawngin thianter kan si cang. Nihin ah zuding sa eimi vialte hna, biakinn panh a duh lomi hna, Pathian thangṭhat a duh lomi hna, Bible ca zong rel a duh lomi hna, ka bia hi naa chawh leh pah zong a rak thei ve hmanh. Bawipa nih na sualnak vialte aan ṭawlpiak cang i Pathian fa ti dah kaw na si cu. Nihin ah Pathian fa kan si hi kan i tlak caah a si lo fawh. Kan i zuam ca zongah a si lo fawh. Kanmah nih Pathian kan thim ca zongah a si lo fawh. Amah Pathian nih kan hngalh hlan in a kan thim i kan hngalh hlan in a kan khamh i kan sualnak a kan thianter hi Pathian dawtnak lakah a ngan bik a si. Mah hi thil hngalh hi dakaw Pathian dawtnak hngalh cu a si cu. A pahnihnak ah a van timi cu a hme paruk ah a Pathian le a Pa hmai ah siangpahrang le tlangbawi ah a kan sertu. A Pathian hmai ah siangpahrang le tlangbawi ah. Dawtmi u le nau hna, ka nu ti awk a ngei lo i ka pa ti awk a ngei lo i innki kam te i mi nih an chawnh duh lomi kan rak si lio zongah Pathian hmai ah cun van siangpahrang fa kan si. Nihin ah khin milian mingan le siangpahrang phun taktak le vawlei siangpahrang hna khi siangpahrang fa ti an si lo eh. Mi nih zei ah an rel lo i inn nuhmei ngakṭah inn ki kam i Bawipa loin a tlei kho lomi Pathian loin a nung kho lomi tete khi dakaw siangpahrang hrin cu an rak si cu. Nihin ah inn rep ngei lo le lo rep ngei lo hmunhma ngei lo mi hna hi van ah dakaw Bawipa Pathian hmai ah siangpahrang inn chungah kan um te lai cu. Cucu dakaw Bible nih a kan chimhmi cu si cu. A Pathian le a Pa hmai ah siangpahrang le siangpahrang hrin a kan siter cu. Amah taktak si. Inn vawlei ah hin cun mu nuhmei fa nin ti chawnh an in duh lo. E annih te cu cathiam lomi an si nan ti. Anih cu a mui chia tuk an in ti. Anih cu a zia chia tuk an in ti. Hlawt le hnon na ton cuahmah lio ah khin Jesuh nih an thlam, Jesuh nih an pom. Mi nih an in hlawt deuhdeuh ah khin Jesuh ṭang chung na phan deuhdeuh. Mi nih an in nautat deuhdeuh ah khin Jesuh nih hlawt an duh deuhdeuh. Mi nih zei an in rel lo deuhdeuh ah khin Jesuh nih zeitluk mi biapi dah na si ti kha theihter an duh deuhdeuh. Nihin i Khrihfa upa hmanh a ṭuan bal lomi, thawhlawm zong a khawl bal lomi, thlacam zong an fial bal lomi, na si ko bu ah khan dakaw tlangbawi phun ti si cu. Hi tlangbawi phun tlangbawi ah a kan ser a ti cu. Pastor vialte kha a ser hna ti lo. Khrihfa upa a ser hna ti lo. Unau biakinn kikam te ah hoi ṭhutnak hmanh ah a hmai deuh i ṭhu ngam lomi a kikam te na rak ṭhut i Bawipa bia na rak cohlan ah khan Pathian fa ka si na rak ti ah khan tlangbawi phun na si cang i Tlangbawi nih a rian cu Pathian he mi zapi ca i Pathian he ton kha a si. Pathian sin i raithawinak tuahtu kha a si. Nihin ah cun midang nih thlacam piak a hau ti lo. Raithawi piak a hau ti lo. Nangmah tein cungnung bik Pathian hmai ah na chuak kho cang. Na sual phuan piak na hau lo. Na sual kha thanh piak na hau lo. Pathian kha midang nih nawl piak a hau lo. Nangmah te nih ka ngakchiat lio ah ka philh lo mi cu voikhat zong ka chim cang rua ka ti. Kan khua pa atu zong a nung ko hi uzam cung an timi kip men pa kan timi hi zarhpini ah sa a kap i an phuah. Zarhpini a si khi maw a kah saza dik a kah i zarhpini a sa an va can. Ma cu ruangah cun Khrihfabu in an phuah. An phuah i khi biakinn hnu lei te ah khin ma cu an phuahmi hna ṭhutnak cu an chiah i ma cu ṭhutnak cu a tawng zong kan tawng duh lomi si. Ma cu ṭhutdan ah cun an ṭhutter i zarh hnih chung an phuah. Aa pumh ve zongah a chawnh zong an chawn lo, zeizong an tuah lo. Mahka lio ah khan an ruah ning cu kan Khrihfa upa upa bik pa nih tlangbawi bantuk i kan chiahmi pa nih thla a campiak hlan lo paoh cu phuah a si. Amah nih sual thlahnak a pek te lai ti si. Zarh hnih a rauh hnu ahcun zamcung ti kanmah hrawng vun kan na ra ngaihchih si. Zarhpini ahcun sa cu na kah ti lai si ti si. Kah ti lai lo ti. Hong na suenak ka can thlah lai ti. Na sual kan thlah lai ti si. Mah khan pulpit hmai ah an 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 au i mah khan a khuk an bilter i ma cu tlangbawi bantuk pa nih cun thla a campiak i Bible ca a rel a rel i hla an rak sakmi ma ti ka mitthli a tlak ka ngaih a chia tuk tu tiang ka philh lo. Pathian sinin ka tlau hnu ah timi hla kha a rat lio ah sak si. A taumi pa kha a rat lio ah khan mah kha hla ka sak. Atu ka ra tlung ti pulpit cung a phak khan zapi vialte kha ṭah ṭah a si ma kha. An ngaihchia tuk ma kha thi tluk ah khan ruah a si ma khan. Duhsah te khan a ra ve ma khan. Hmai te cun a khuk te van i bil i thla cu campiak si. Ma khan a sualnak a thiang tiah ruah si. Dawtmi u le nau hna, kan rak fian lo caan a rak si. Bawipa tu nih kan ngaithiam ko selaw. Nihin ni caan ahcun pastor nih thla kan campiak ruangah a sual a thiang si lo. Khrihfa upa thlacampiak ruangah a sual a thiang lo. Tlangbawi kan herh lo. Kan tlangbawi ngan bik cu Jesuh a si. Nangmah pumpak zong kha Jesuh tlangbawi a si bantukin nangmah zong tlangbawi na si ve. Pathian inn chungah hmun thiang bik ah, thiang chin ah, dal thuk bik ah zalong tein a lut a chuak ngammi na si cang. Bawipa na chuahnak pe ko seh. A ṭhat ning cu khuaruahhar a si. Cucaah cun pulpit hmai ah na sual rak phuan a hau ti lo. Mi zapi hmai ah sual phuan a hau ti lo. Pathian he nangmah tein Pathian hmai ah kehkuai nun na rak ngei i na lungthin na buk ah khan tlangbawi rian na rak ṭuan cang i na sualnak cu a thiang cang i si Cu ve bantukin mi pakhat khat nih thi tein an in bochan i ei ka celh lo ka zin kan phunh tuah lai. Nangmah sin i thulnak ka phuan ah hin ka diriam te ka ruah tiah an in bochan i ka sual bak ko. Ka maw ka kawi thla hong ka campiak tuah an in ti i thla na campiak hna zongah hin Johan cakuat pakhatnak kan hmuh si ahcun thla nan campiak hna lai e an sualnak kha ngaihthiam si lai ti hoi. Anmah lungtho tein. Cucu tlangbawi rian na ṭuan khawhnak phun khat a si fawn i. Cucaah tuchun ni caan ah hin kanmah nih kan phut lomi le kan hlawh lomi vawlei ah Khrihfa upa zong ṭuan bal lomi aw ṭhutdan kikam te ah biakinn kikam te ah tla hirhiar tein mi mithmai zoh tein a rak ṭhu tawnmi na si ko bu zongah khan tlangbawi si khawh si. Nihin ni a pulpit cung i a vak luaimai zong hi tlangbawi si lo khawh si. A ruang cu Jesuh thisen in na sual a thiannak kong kha na zumh lo le na chungah Thlarau Thiang nih rian a ṭuan lo ahcun pastor si buin tlangbawi si lo fawite. Khrihfa upa nun chung Khrihfa upa pek bu zong in Pathian hmai i tlangbawi si lo a fawite. Minung nih khiahmi tlangbawi hi a pumrua zong in an zoh kho, a catang zong in an zoh kho, a thawhlawm tam zong in an zoh kho. Cingla rualchan na le hmuh zong in tu chan cu me pek khawh si, Khrihfa upa chan khawh si. Kha kha biapi a si lo. Biapi a simi cu nangmah na chung nun ah khan Jesuh he hawikomhnak nan ngei maw? Na chungah thlarau nih bia an ruah maw? Pathian fa na sinak hi na chunglei nun nih tette a khang maw? Pathian fa sinak tette khan na khan lo hi mu. Aw na si ve lo i. Na kal lai sualnak hmai na dir tikah Pathian fa sinak tette khan lai. Pathian thangṭhatnak le Pathian bia ngaihnak ka hmun a phak tikah na thinlung ah hin Pathian fa sinak kha a rawl te kha ei a duh ve lai. Tette a khang zungzal lai. Jesuh hi na ngai zungzal lai. Bawipa he hawikomh hi na ngai zungzal lai. A nuam na ti zungzal lai. Chunglei nun te ah hin thlarau nih bia a kan ruah ahcun thlacam hi mah lawngte thlacam hi a tawi le a sau hi kan thei tawn lo. Bawipa he kan i hawikomh taktak ahcun sualnak hi kan cungah a ra ṭheo minung kan si caah sual duhnak a rat tikah hin ningzahnak kha a khah in a khat i aho nih na sual ti lo piak khin ning hi a zak thluahmah tawn. Cucu na chungah thlarau nih tette a khan. Hladuh na ngei lai na chung te ah hin. Na hladuh tete hi na hla ngeih duh tete hi lapsong hna an si theng lai lo. Hniang Hniang nih lapsong a sak i mah cu i mah lawng te um lio caan i van phonh cu a nuam ve cu ei. Hniang Hniang aw le lapsong le ai kei taktak. Aw vialte lak khan Hniang Hniang aw he ṭhat bik ko ka ti ka fanu he ka duh tuk e. Kei zong hi a aw he ka ngai pah ve tawn cu. A lapsong sak hi an ṭha tuk. Thawng Bawi nih dingdi ka ngai a ti hrim ah a celh celh si lo cu. Aw, lapsong hna zong hi Ngaichun hmanh a caan caan ah. Ngaichun law na di a rem tuk ahcun hell tla ding na si kho men. Lapsong i a nuam tukmi, lapsong saknak ka hmun i a bau bal lomi, lapsong sak i a vei aa nuam tukmi na si ahcun na thlarau bia a chimtu hi midang a si. Unau cucaah cun kan chunglei nun ah hin Pathian fa kan sinak hi tlangbawi phun kan sinak siangpahrang phun kan sinak hi chunglei nih dawk tette a khan cu. Vawlei ah han cun mun an kan zawmhtaih pah ko lai. Kan hna cu kan tar pah cang i zawmhtaih zong kan phu pah ko cang. A hruh zong kan hrut pah cu. Ni an kan nu kan i chuak tuk mi cu kan nu kong si tete khan ko lai. Kan i chuak tuk a thli ten kan i lengmang. Amah hmai cun kan i huha lo. Fangkhat ca lawng te khi zakhat tingkhat kha ning kan pek i ma cu ai sanh tingkhat cu ma cu ai sanh i ai sanh i ma kha ting hra ma va ruah hnga a tam ngai kha va ruah ko rua cu fangkhat ca lawng te zakhat hi zat dah si ti ma kha a tuak ti a tuak rak zok zok kho ti lo ma cu keimah zong cu a rang te khan ka van tuak kho hua ve lo mi khi a lo chim ka duh mi cu fangkhat eh thongkhat ca lawng te zakhat kha dawk kan tuak kho hua ti lo cu kan thluak a kal ti lo ning kha mu cuacun tu hi Deborah kha tu nai te kha amin ka hal amin ka hal i chim ṭhan hlah lam kha ka philh cang Deborah min kha cu tluk cun kan nan kan zomh teih phu zong ah hin zomh teih phu kan si pah kan hnar zong hi kan i fim hlawm kho sai ti lo kan cil zong hi kan i fim hlawm kho sai ti lo cu dirhmun cu kan si ko zongah kan chunglei nun ah hin a fiangmi cu vawlei taksa cu zor in ziam ciamat hmanh sehlaw chunglei minung hi a lian ngan chin lengmang. Bawipa he aa naih chin lengmang. Van kan naih chin lengmang. Vawlei i phak inn hmanh a ngei lomi kan si lio ah van ah kut in sak lomi inn kan ngei. Hallelujah. Vawlei ah sui ai tong bal lomi vialte kan, mi kan si ko lio zong ah hin van ah sui luchin Bawipa nih a kan chiahpiak. Kan hngalh cu, kan zumh cu. Zeicah Cathiang ah a ṭial caah a si. Kha unau kan caan caan hmanung bik a si cang caah Bawi Jesuh ratnak caan hi a nai cang caah hngalh lo awk ṭhalomi duakdak tiah Covid zong nih in deng sual selaw nihin zong kha kan unau Zokhua-nu a thi. Nizan zong an thi. Kan ruah lo pipi an thi. Ukham ralkham hawinak ah sizung ah kan umṭi. Ka va chawnh a kut zo a ṭha. Kha ka dam lai hi ti a dam a chuak. Yan ti nih kan ti. Unau thihnak nih kan pawngah a kan hngah. Ral nih kan pawngah a kan hngah. Atu ah hin bom kan inn chungah a puak lai lo tiah hohmanh nih kan chim kho lo. Na thih hlan te ah hin siangpahrang fa ka si, tlangbawi phun ka si, ka sualnak vialte hi thianter cangmi a si ti hi theih ta hrimhrim a herh. Cu na theih dih hnu ah a ra laimi cu Jesuh hi a ra ṭhan hrimhrim lai. A ratnak ding caah nganfahnak caan a si. Kan Bible ah rang sen, rangnak, rang pawl, rang rang, rang pali nan hmuh lai. Cu biathlam cawk chung ai ṭialmi kha a caan phak tikah kan chim te lai. Tuchun ni caan ah hin Jesuh ratnak ding nau nganfahnak caan a si i tu hi nau ngan cu nu cu nazi pahnih hrawng an ngan a fak a vanchia deuh cu zan khat. Asinain caan donghnak nau nganfah hi a nazi ṭem a si lai lo. A ni zong a si lai lo. A kum in dakaw caan tampi a kal rih lai cu. Zeicah? Nang na kum rel le kei ka kum rel kha a Pathian kum rel he aa khat lo. Pathian nih kan caah kum a relmi hi a thong a thong a thong a thong in dakaw a kal tawn cu. Atu Bible ca hi AD 90 hrawng ah an tial i Johan nih a tial i cu a tial lio ah hin dakaw caan a nai cang a rak ti cang cu. AD 90 hrawng i an tialmi Bible ca nih khan caan a nai cang a rak ti cu. Sihmanhsehlaw atu ahcun zakhat leng kan kal cang cu. Kum thong tampi kan kal cang cu. Cucaah caan a nai kan ti ah hin zei can dah a va sau ti lai zong kan hngal lo i a sau cangmi vialte kha zei can dah kan va kal tak cang i nihin hi zei can dah a tan rih kan hngal lo. Thaizing zong a si kho, kip zong a si kho. Ka ṭih tukmi cu Jesuh a rat tikah a hmu lomi hohmanh kan um lai lo. Misual bik pa zong nih a hmuh lai i a hnak i a sawhmi pa zong nih khan a rak hmuh lai i mi vialte nih an hmuh lai. Nang zong na hmuh ve lai, kei zong ka hmuh ve lai. Unau, Jesuh rat lai kong ka chim tikah hin caan a dong lai kong ti von chim le cangka pumh aa nam chanmi hi cu hell tla phun. Khua a rawk cang lai, na thi cang lai ti hrawng hrang i thlacam i nam chanmi hi hell tla phun. Thih lai ti ruang i thlacam nam chan pastor auh caan a nai ti ruang i vai felter. Mah cucu hell tla phun. Tuchun ni caan ah hin caan a nai ruang zongah siseh, Jesuh a rat lai zongah siseh, aa ngeihmi kan si kha a herh cu. Na nu tlun lai le na pa tlun lai khi naa ngeih ve lo ma? Na nu le na pa khual an tlawng i an tlun lai khi naa ngeih ma? Misual na si ahcun naa ngeih bak lai lo. Inn a rak pawngmi phaisa vialte a rak hlo dihmi na si ahcun naa ngeih lai lo. Asinain dawtmi na si ahcun na nu tlun le na pa tlun cu naa ngeih bak lai. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai le caan a dongh lai cu a dawtmi fa hna le sualnak thiantermi fa hna le tlangbawi phun a simi hna nih cun kan i ngeih bak ta. Kan i ngeih bak ta. Si A van pehmi cu Johan nih a chimmi cu Bawipa ni ahcun thlarau in ka um i ti. Cu lawng cu, cu, cu lio caan ahcun Bawi Jesuh Khrih Pathian Fapa cu ka hmuh i a ti. A lu le a sam cu tuu hmul bantukin an rang i hawhra bantukin a rang i cun a mit cu mei al bantuk a si. Cun a ke cu dar bantuk a si. A aw cu khuari thawng bantuk a si. Ka ṭi tuk i ka thi ee. Ka thi ko ti. A taksa theihnak le a taksa khuahngalhnak vialte cu thi hmanh sehlaw thlarau in a rak nung i Bawipa nih bia ruah a si cu. A taksa lei hngalhnak le sinak vialte aa din i a thi i thlarau lei khuahngalhnak vialte kha a nung i Bawipa nih bia a ruah i kha Bawipa nih bia a ruahmi kha Bawipa ni ah cun ee kan Bible ca hin Bawipa ni hi mi cang khat te hi Mah Bawipa ni hi zei ni dah a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih cuarpar an tan ni kha si. Tipil a in ni kha si. Jerusalem inn chung i biakinn chung i a tlau i a nu le a pa nih an rak kawl ni kha Bawipa ni kha si. Pentecost ni hi Bawipa ni kha si. Thlan chungin a thawh ni kha Bawipa ni kha si. Cucaah hi Bawipa ni hi zarhkhat chung i ni hmasa bik tiah Baibal nih a timi calendar in cun calendar in cun a hmasa bik ah ai ṭialmi kha si. Sabbath hi dinh ni an ti. Nihin Bawipa ni hi Bawipa ni an ti. Cucaah nihin thawngṭha bia a ngaimi vialte hna nih zarhpini kan ti tawnmi kha zaangfahnak tein thlen i tim tuah usih. Zarhpini si lo. Bawipa ni si. Bawipa ni ti tuah usih. Bawipa ni ah cun a ti. Nihin ni caan ah hin hi Bawipa ni hi hmailei kum thong ram a rat tik zongah le van in vawlei i a rat tik zongah hin Bawipa ni hin a ra te lai Jesuh hi. Kei cu ka zumh ko. Zeicah Thiang Thlarau zong kha Pentecost ni a rat ni kha hi ni bak hi si. Ni 40 chung zultu hna sin i aa langh lengmang kha Bawipa ni lawng te si. Sabbath ah ai lang bal lo. Bawipa ni lawng te si. Cucaah hi Bawipa ni hi nihin ni ah zei ruangah dah Bawipa ni ah kan i pum? Zei ruangah dah Bawipa ni ah Pathian kan biak tiah cun lamkaltu hna hmasa bik an i pumh ni kha Bawipa ni si. Pentecost ni Thiang Thlarau a pek hna ni kha Bawipa ni si. Cucaah hi ni ah Bawipa ai phuan tawn caah Bawipa ni kan i pumhnak a si. Ani hi kan ulh lo fawh. Kan thianter lo fawh. Bawipa ni a si caah Bawipa ta ah kan hman i rian ṭuan lo tein zeihmanh tuah lo tein Bawipa ni cu Bawipa caah kan hman i amah kan bia, thla kan cam, amah kan thangṭhat i cucu Bawipa ni ti cu a si. Cun a hme hlei sarih ah cun amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a ka hram ah ka tui sihmanhsehlaw orhlei kut kha ka cungah a chiah i ṭih hlah. Kei zong a hmasa bik le a hmanung bik ka si. Kei cu a nungmi ka si. Ka rak thi. Sihmanhsehlaw zungzal in ka nung cang. Bawi Jesuh nih ti. Mah hi nangmah le keimah zong kan thi hrimhrim lai. Kan thih hrimhrim lai zong ah hin kan thih hnu pin lei ah nunnak pakhat a um rih Jesuh bantukin amah sinah zungzal nung dingin a kan thianter ee. Amah sinah zungzal nung dingin a kan khamh ee ti hi fian a biapi taktak. Cun Hades le thihnak tawh kha ka ngeih hna ti. Kan Bawipa Jesuh nih hin hremhmun tawh le thihnak tawh kha amah nih ngeih. Innchungkhar khar i pa bik nih innchungkhar i tangka umnak kuang le thil umnak kuang tawh a ngeih ahcun ahodah a honpiak hmasa bik lai? Siloah hrem, hremnak le thihnak tawh hei ngei sehlaw ahodah a kharpiak hmasa bik lai, ahodah a hmuhter lai lo, a fiang tuk. Jesuh Khrih cu kan nih kan Bawipa a si caah amah nih tawh a ngeih caah hin hremhmun le hell mei le thihnak zungzal thihnak cu kan caah a hong hrim hrim lai lo. Zeicahtiah cun kan Bawipa a si. Hades thihnak tawh cu kannih caah cun a hong hrimhrim lai lo i dawtu nih cun cuka hmun i kalter cu a kan siang lai lo ti kha kan i fian tuk caah khan hi bia hi ka van duh tuknak a si. Cucaah hmailei ah caan ṭha um si le kan peh ṭhan te lai. Khrihfabu pasarih kong kha tuzan cu tuchun cu vial cun vong sarih sehlaw nihin ah hin caan a dai dengmang cang. Kan caan a dih deng cang ti na hngalh ah hin na thinlung zeitindah a um ve? Vawlei caan vialte hi Pathian nih caan a relmi ah hin nangmah hi naa tel zungzal i mi ngan lawng a rel lo, mifim kawca lawng ah a si lo, santlai lo nangmah le keimah zong hi Pathian khuakhan caan relnak chungah zeidah a tuah, zeitindah a nun, zeidah a si ti hi kan caan zong hi a rel dihtu Alpha le Omega Pathian, hramthawknak le donghnak Pathian, a thi a tho ṭhanmi, zungzal in a nungmi pa hi nangmah hi fel te in an zoh i keimah zong hi fel tein a ka zoh i nifatin te kan nunnak hi Pathian cazin chungah aa khumh dah kaw. Na sualnak thianter a si cangmi hi nai zumh maw? Tlangbawi phun, siangpahrang phun na si cang an ti hi nai zumh maw? Bawi Jesuh a rat ṭhan lai tikah hin mi vialte nih hmuh caan a phak tikah hmuh na hmuh lai naa ngeih ve maw? Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko an theih lai. Khamhnak hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Min in au tikah kei zong ka um ve lai ti hla na sak ah hin nang nai tel maw? Min in au tikah kei zong ka um ve lai ti ah hin na thinlung in i tel ve dawh na si maw? Cucaah biathlam cauk zeitluk in dah a biapit, zeitluk in dah a ṭhat ti hi kan von pemh i kan von hngalh tikah hin biathlam cauk lawng te hi rel zungzal zongah hin a thlum chin lengmang i cucaah dawtmi unau tu zing caan ah nihin kan caan le kan nun khuasaknak le biathlam cauk nih a kan chimhmi hna hi duhsah tein zoh in khuazeika caan ah kan um cang, zeidah kan caan ah a tlung lai? Khatalei kap ah kan rel rih cun biathlam pahnihnak ah sinakok na umnak hmun hi Satan ṭhutdan umnak hmun si ti. Kan ram hi zei ram dah si? Khuachia bawi umnak ram si. Cucaah nihin ni caan i kan timhtuah lio cuahmah mi vawlei cung thil ṭha bik lak i thil ṭha kan timhtuah lio cuahmah hin nannih nan ruahnak ahcun thlakhat hrawng a dih seh nan duh. Atu hi a sau pah cang i a sau pah cang tikah nan tuar kho ti lo. Unau hi tluk thil ṭha techin fa par ca ding tiang i a sunglawi dingmi le a man na ṭhami thil hi zeitindah thla luklak ahcun a lim khawh lai? A tlawm bik kum cu kan rau lai. A kum man ah hin pazeidah kan rel lai kan i fiang lo. Cucaah lungsau tein um. Thlacam. Bawipa nih a tinhmi cu a tuah ko lai. Cun caan donghnak a si cang a si ahcun a zual chin lengmang lai. Zeihmanh nih kan damh khawh ti lomi caan kan phan lai. Cuticun vawlei hi a dih te ko lai. Cucaah naa manh maw? Nai tim ve maw? Ti hi tuzing caan i Pathian bia kan i hrawmmi siseh la Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei lai. Kan Pathian a kan dawtu kan i lawm. Covid zawtnak in ka zaw i Bawipa thlahnihnak ah na bia chimnak pulpit thiang ah pulpit ah na ka dirter i na biathiang na ka chimter ve caah na cungah ka lawm i Bawipa online na bia rak ngaitu vialte hna nih hi na bia hi Bawipa thlum le al in an theih i zeitluk in dah caan hnunung bik ah kan um cang i kan nunnak caan tluk in dah ṭih a nun ti hi an fian chin lengmang i nangmah an in panh chin in fuh chin lengmang nak ding caah na bia hi sullam ngei tein thluachuah kan pek piak ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk. Online bia ngaimi vialte hna le Pathian mithiang an dihlak cungah Pathian kan Pa kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le Thlarau Thianghlim ram hruai umpinak daihnak hnangamnak cu nihin ni caan ah an dihlak cungah atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh.